Film apa toh, Mbak? Film kungfu. Film kungfu. Oh, bagus. Nonton ya, Mas, aku suka loh. Ya, jangan-jangan kagak. Ayo, yuk, udah nggak lucu lagi, udah ngerame. Sana, sana, sana. Masuk, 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 sana. Masuk. Yuk, yuk. Dia. Terima kasih. Aduh. Dari mana? Dari kantor. Kok kamu tahu aku udah pulang? Tadi aku mampir ke rumah Tante Selvi. Oh. Tadi itu Mas Karyo sama Atu juga baru dari sini. Ngapain? Itu, ngapa Mas Karyo minta tolong difotoin. Oh. Ya, katanya mereka mau nikah ya? Kata siapa? Kata Mas Karyo, tapi baru rencana sih. Benar nggak sih? Ya, insya Allah. Minum dong. Oh ya. Kok tumben kamu kesini? Cuman mau ngasih tahu. Ngasih tahu apa? Tadi malam Pak Hari datang ke rumah. Oh ya? Ya. Terus? Dia nawarin kerjaan yang lebih bagus. Oh ya? Tapi nggak tahu apa-apa loh, benar. Menurutmu bagaimana? Kok menurutku sih? Aku kan emang udah nggak mau tahu. Emang sih, waktu itu Mas Hari nelpon aku. Mengenai apa tuh, kalau temennya butuh insinyur mesin. Terus dia bilang dia mau menghubungi kamu. Ya aku bilang aja, aku nggak mau ikut campur. Aku cuma mau tanya pendapatmu. Kalau misalnya aku mundurkan diri dari pekerjaan sekarang, kemudian aku pindah ke pekerjaan yang ditawarkan Pak Hari, etis nggak ya? Ya, gimana ya? Terserah kamu lah, Dul. Gini deh, Dul. Sekarang ini, aku cuma kepengen kamu ngerti kalau aku tuh bener-bener sayang sama kamu. Titik. Jadi, bukan aku nggak mau kasih komentar. Aku takut kalau pendapatku ntar nggak cocok lagi sama prinsip kamu. Terus kamu tersinggung. Enggak. Aku benar-benar mau tahu pendapatmu. Ya, gimana ya? Kalau menurutku sih profesional aja deh. Kalau di tempat lain ada yang lebih bagus, kenapa nggak diambil? Tapi masalahnya tempat kerjaku sekarang ini pas lagi ada kesulitan. Kesulitan apa? Ya, order lagi sepi. Malah penawaran ke perusahaan Pak Hari ditolak lagi. Ya kalau aku tinggalin begitu aja kan rasanya gimana gitu. Loh, yang bikin perusahaannya jadi kacau bukan kamu kan? Memang bukan. Aku kan baru masuk. Nah, ya udah, kenapa mesti dipikirin? Lagi pula ngapain sih kamu bisa bertahan di perusahaan yang kacau kayak gitu? Hah? Kamu kan nggak bisa maju, iya kan? Iya juga sih, tapi ya rasanya nggak etis. Udahlah, Dul. Etis bisnis sama etis kehidupan sehari-hari itu beda. Jadi ntar kalau perusahaan kamu bangkrut, mereka tuh nggak akan ambil pusing sama kamu. Palingan kamu cuma di PHK, dikasih pesangon, beres deh. Jadi nggak bakalan tuh ada perasaan etis nggak etis. Kamu belum makan ya? Udah. Belum deh. Makan ya? Aku mau langsung pulang. Kok buru-buru sih? Mau mampir ke rumahnya Pak Hari. Mau ngapain? Ya, ada tugas dari kantor. Mau nanyain kemungkinan penawaran yang ditolak. Mau belajar kolusi ya? Mudah-mudahan enggak. Sorry. Aku pulang dulu ya. Salamnya buat ibu. Iya. Dulu. Ya. Besok malam kamu ada acara nggak? Enggak, kenapa? Si Tati ulang tahun, kita diundang. Kita? Iya, kamu mau datang nggak? Boleh. Boleh, besok aku jemput ya. Ya. Gue jalan dulu ya. Hati-hati ya. Yuk. Sar. Itu si Dul ya? Iya, apa? Ngapain dia kemari? Minta kerjaan lagi? Si Ati telepon ke kantor saya. Kita diundang berdua untuk ngadirin pesta ulang tahunnya besok. Kamu datang sama saya ya. Saya sudah siapkan gaun yang khusus buat kamu. Ah, udah dulu ah. Lagi sibuk juga. Sar, datang dong besok, Sar. Brengsek, pengacau datang lagi. Mas, ini ikannya apa aja toh? Wah, segala macam. Nah, belum lama ada buaya nyasar kemari. Sebenarnya sih isinya gerame. Malah ada yang udah botak geramenya. Lah ikan kok ada yang botak? Ketuaan, jadi perjakannya kelamaan. Mas Mandra, nah. Kok Mas Karyo udah malam begini belum pulang ya? Jam berapa sih? Saya nggak pakai jam. Ya masih sore. Orang nggak biasa pulang malam. Ya main-main dulu kali. Waalaikumsalam. Baru pulang ya Mas Dul? Iya. Lembur loh. Iya. Ya Mbak? Iya. Mas, Mas Dul itu orangnya kok rajin banget ya? Emang mesti begitu. Soalnya saya didiknya begitu. Masa toh? Ya kan saya mamangnya. Ya itu. Sekarang Bang. Salam. Tuh menu pulangnya udah malam. Tadi mampir ke rumah Sarahnya. Rumah Sarah? Iya sebentar, terus sama Pak Hari ngurusin kerjaan. Udah deh, lu mandi dulu deh. Iya. Ntar siapin makan. Iya. Tuh kalau di rumah sendirian kok suka takut ya Mas? Takut apa sih? Takut hantu. Ya udah ntar saya temenin ya. Mau ah? Katanya takut. Iya. Temenin. Mau ah? Mahmoh, mahmoh. Tun, main aja Tun. Abang mau makan tuh. Iya. Tambah takut. Apaan sih? Emangnya saya seremnya. Lu mau lihat sana? Nggak usah ya. Sekarang nanti aja kalau kita cuma berdua. Ya. Kamu bisa aja. Saya nggak bakal ngapa-ngapain kok. Iya. Cuman kalau ketahuan Mas Karyo itu loh, saya jadi takut. Oh. Kirain takut kejadian. Killing me softly. Mas Mandra gitu deh. Bang, ada film bagus tuh. Biarin. Iya, yang main kesukaan abang. Kagak resep sekarang udah gua. Udah, lu di dalam aja, di dalam. Lu ganggu aja sono, masuk sono. Film apa tuh, Mbak? Film kungfu. Film kungfu bagus. Nontonnya Mas, aku suka loh. Ya, jangan kagak. Ayo, yuk, udah nggak lucu lagi, udah ngerame. Sono, masuk, sono, masuk. Yuk. Dia, gua sambil sendal lu. Iya, gitu. Lu sambilan ini. Mas, sama Mbak Atun kok gitu toh? Ya bukan apa-apa, soalnya dia kalau nggak dikerasin begitu ngunjak. Iya, obrolan kita tadi sampai di mana? Sampai di mana ya? Ngeri sama hantu. Oh iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu malam-malam begini kok masih keluyuran? Keluyuran piye toh, Mas? Wong saya nunggu Mas Karyo pulang kok. Iya, Mas. Katanya dia takut sama hantu katanya. Hantumu kuning kuwi. Hantumu kuning apaan sih? Untumu itu loh, gigimu. Gigi. Gigi pecaling. Ngaco aja lu ah. Kok ngaco? Apa kamu ngaca sana? Nung. Ayo pulang. Lu nih kasih minum. Nggak usah. Ayo pulang. Mas, aku pulang dulu ya. Sampai jumpa ya. Yo. Ya. Ya. Hei. Ngapa kamu? Ora sengaja kok. Perempuan kok biayaan. Dah. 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 Dah, dah, dah. Ngapain, Indra? Kagak, tangan saya lagi kaku banget. Kaku? Udah lemes lagi sekarang, Mas. Tolongin gue nih, ambil kerupuk di warung. Si Atun aja nggak suruh ah. Lagi bebenah meja. Gue lagi ngaletin sayur, ntar angus. Nih. Dul, udah makan deh. Yang lain udah pada makan semua. Iya, ntar. Bang, terus? Bilang nanya dong. Bilang apaan? Itu soal lamaran Mas Karyo. Iya. Bener ya? Iya, harus gue mau sholat nih, sholat dah. Bener. Iya. Pukul, pukul, botol. Banyak. Salah silatnya, sudah. Medel, injek lehernya, injek lehernya. Ya, ini temennya paling aja sini. Ini pukul itu. Jangan lupa ngomong banyak ya. Iya. Nah, itu dia tuh. Enggak. Nah, harus dong. Ini salah nih. Dari kiri, kiri. Ya, ya. Nah, payah dah. Takut sih dia, takut nih. Siapa pemain nah, sini? Itu. Dipukul. Bra. Dipukul. Bra. Ngapa sih? Bantuin si Atun. Ya ngapa? Udah bantuin. Ya. Sama bintang filmnya situ. Ya. Bang. Ya. Bawain teko. Pada usil-usil banget ah. Jangan lupa bang. Iya. Ini sekalian. Bang. Lu ngapa sih bang bing bong bang bing bong? Ngapa lu? Jangan dikencang. Apaan sih lu? Nah, itu si Atun nyeruduk aja kayak kebo. Bang. Dul, kenapa sih si Atun dari tadi manggil-manggil lu terus? Tahu, kolokan udah gede-gede juga. Malu-malunya. Si Atun mau ngomong banyak. Ngomong apaan? Mas Karyo mau ngelamar si Atun. Apaan? Si Atun mau dilamar? Tun? Wah, Atun? Nggak kena nih. Tun, Tun, sini lo. Keliat, situ duduk. Duduk, Tun. Tuh. Lo kata mau ngomong banyak. Bener, Tun. Mas Karyo mau ngelamar lo. Emangnya lu udah pikir panjang, Tun? Iya, Tun. Karyo itu udah tua, mana duda lagi. Udah, Dra, lu jangan ikut campur. Gimana, Tun? Ya terserahnya aja. Kok terserahnya? Lu jangan terserahnya dong, Tun. Yang mau ngejalanin kan lu. Nah, bener ini. Bener. Gue cocok, gue setuju. Tuh, kalau gue mau ogah dah. Kemana ngapain sih? Ikut campur aja. Gue ini mamang lu. Lu aja yang songong. Kalau kayak orang-orang mah gue dipanggil om. Nah. Udah, Dendra. Lu ke depan sana, Gi. Gue mau ngomong sama si Atun nih. Oke. Tun, kapan Mas Karyo bilang mau ngelamar lu? Kemarin dulunya. Terus, lu bilang apa? Ya, aku sih setuju, tapi terserahnya sama Bang Dul. Makanya entu, Tun, lu kudu mikir panjang. Emang kenapa sih Nya pakai dipikirin segala? Lu tuh gimana sih, Tun? Kalau lu nerima lamarannya Mas Karyo, berarti lu bakal nikah sama dia. Lu bakal jadi bininya dia. Oh iya ya. Nah, terus lu udah pikirin mateng-mateng tuh. Lu bener-bener seneng Mas Karyo, demen sama dia. Kalau aku sih seneng, Nya. Kalau Nya apa gimana? Kalau Nya sih terserah lu, Tun. Kalau lu mau dilamar sama Mas Karyo, Nya sih setuju aja. Jadi Nya setuju? Iya, Nya setuju. Cuman Nya pengen tahu aja. Apa lu udah pikir mateng-mateng? Lu kagak bakal nyesel nikah sama Mas Karyo. Nyesel kenapa, Nya? Lu kan tahu sendiri, Mas Karyo udah duda. Emang kalau duda kenapa? Ya nggak apa-apa sih. Kalau Bang Dul bagaimana? Setuju apa kagak? Ya, kalau lo pikirin baik-baik, kalau lo yakin ntar kawin sama Mas Karyo bisa bahagia, abang setuju aja. Gua sih kagak setuju aja. Apa? Terus kapan Mas Karyo boleh kesini, Nya? Soalnya Mas Karyo mau ngomong langsung sama Nya, sama Bang Dul. Tun, lu denger baik-baik ya. Nya mau ngomong nih. Orang kawin itu hukumnya wajib. Makanya lu kudu nikah. Cuman jangan asal nikah aja. Lu kudu pikir mateng-mateng. Lu kudu saring. Supaya lu kagak nyesel nantinya. Supaya lu kagak ngerasa lu salah pilih. Lu ngerti kagak omongannya? Makanya tuh lu jangan main terima aja. Lu kudu pikir dulu. Apa bener nih cuman Mas Karyo pilihan lu? Kagak ada calon yang lain lagi? Kayaknya sih kagak ada lagi, Nya. Pilihan lu cuma Mas Karyo. Nah iya, Nya. Mungkin udah jodohnya Atun kali. Gua mau percaya aja kagak, apalagi yakin gua. Udah Dendra, lu nyamber aja. Kalau gitu Atun mesti ngomong apa sama Mas Karyo, Nya? Bilang aja sama Mas Karyo, kapan dia mau ngelamar lu. Jadi Nya setuju? Bang Dul? Iya. Makasih ya, Nya ya. Makasih, Bang. Tetap aja gue mah harus setuju, nggak cocok. Gue ogah punya mantu dia, gue nggak resep. Udah tuh, soal gih. Ya, apaan kayak agak laku om yang lain lu. Duda buluk di mbak juga. Jangan ngomong begitu, nggak enak didengar orang. Bodoh amat yang gue pikirin. Loh, kemarin Kong Lu nerima surat ginian nih dari si Isak. Baca deh dulu. Bacaannya apa, Dul? Oh, ini Cing Isak cuman ngabarin kalau dia udah sampai di Arab. Sehat walafiat. Terus salam buat Nyak dan kita semua. Cuman itu, Dul? Iya. Lu simpen aja deh, Dul. Ya. Orang gue dianggap orang lain. Sampai ngomong kagak boleh ngikut nyampur. Lu ngomong apaan sih, Dra, sendirian? Biarin, ngomong sendiri. Dasaran buat kuping sendiri. Dicampurin sama kuping orang lain kagak akur. Gak apa-apa. Ngomong sendiri, denger sendiri. Mentang-mentang gua kagak punya merek. Sakit. Apa? Nunggu sama orang primitif kapan? Nggak relevansi. Tapi gua prinsip. Jerami dalam rang. Betelor lo.